Bonzour tou manm medya, e nou la pour donn zot en pe lenformasyon lo sa lensidan ki ti arive Sanmdi ver 16h45. E parey in deza ganny kominike par lapolis e State House osi, ti annan en lensidan ki ti arive kot en Msye Aaron Barboche ti tap dan baro State House, 16h45, Sanmdi le 11. E deswit ki sa ti'n arive, lentervansyon sekirite dan baro State House ti met kontrol lo li, e lasistans lapolis ti ganny apele. E deswit diferan bann unit lapolis ti entervenir e aret Msye Barboche. E swivan sa, i annan plizyer bann prosedir ki'n ganny fer e lanket in ouver, byensir, an preparasyon, parey nou ti'n anonse dan kominike, ki Msye Barboche i appear devan lakour ozordi bomaten. E zisteman, sa in arive, e pour le moman, Msye Barboche i an detansyon rimann, parey nou dir, pour 14 zour, antretan ki lapolis i ganny letan pour li kapab kontinyen fer son lanket e anmas tou bann levidans ki neseser pour prouv bann diferan lofans ki nou pe antisipe kont li. Konm Paul, parey nou vwar dan sa video, sa loto in ale in tap dan baro. Eski ti napa sekirite kot baro State House a sa moman? Well, sekirite kot State House, nou konnen, me selman i anba militer, mon prefere ki militer i pran sa kestyon. Bon, sekirite State House, parey zot konnen, i ganny manage par bann zofisye militer, e pandan lensidan, ti annan bann dimoun ki ti lo gate, ki'n, apre ki sa lensidan in arive, zot in reakte, e vi ki sa msye ti en sivilyen, apre ki zot in enterakte avek li, zot in definitivman pran kontak avek lapolis pour ki lapolis i kapab deal avek li. E dan video nou'n tann sa msye in osi dir ki i pe al met son demisyon Lendi. Eski i ti ankor en zofisye militer oubyen i ti deza an deor lafors? Sa msye pa'n zanmen en zofisye militer ki'n sermante ki pe travay dan Lafors Defans. Pa okenn letan i pa'n zanmen en dimoun ki anploye avek SDF. Bonzour, Konpol. Sa msye dan okour son, ler nou pe regard sa bann videos, i ti annan bann keksoz ki'n dir bokou, e parmi ladan ti annan sa zafer deter lekor, e nou konnen pour dir sa i enn bann case ki ou ti'n dir zot pe al reouver, ouswa zot annan bann keksoz ki zot pe al regard ladan. Eski sa zot pe pran an kont sa bann keksoz ki'n dir e ki mannyer lapolis pou move forward avek sa? E apre i annan bann lezot, konmsi i annan bann lezot keksoz ankor ki'n dir vreman dan sa video. Eski sa zot pe pran li an kont, sa bann keksoz? E ki kantite serye ki lapolis pe pran sa case? Mersi. Mon krwar sa kestyon i en kestyon ki tre enportan e zot deza konnen pour dir serten keksoz ki'n dir an relasyon avek deter lekor e lezot ankor menm in dir i an posesyon en pistol. Byensir nou pran sa nou vreman, vreman serye e zot konnen pour dir deza dan sa lanket ki pe ganny fer dan sa lensidan deter lekor Takamaka, e lapolis ler pe kestyonn li pou osi antreprann kestyon lo sa case. Sa bann case i la, i pa'n zanmen deza fermen, i ankor aktiv, e nou pou fer tou sa ki neseser an relasyon tou sa bann detay ki'n dir. In menm dir pour dir i annan hard drive external kot li, ki i annan bann lenformasyon lo la. E tousala nou ava kestyonn li lo la, e selman i enportan mon dir zot sa, msye i annan son drwa osi pour li dir ou bann keksoz e pa dir ou bann keksoz. E nou, nou pou fer nou mye koumsa pour nou kapab tir as much as possible bann lenformasyon ki pou ed nou dan sa bann lanket, me osi bann keksoz ki'n dir. Eski okour zot enteraksyon avek li, eski zot in osi fer en evalyasyon lo son leta mantal? Wi, nou pe konsider sa e nou annan nou forensic psychologist avek lapolis, anploye avek lapolis, ki deza in konmans sa travay e pou kontinyen ziska ler i soumet son rapor pour sa dosye. Wi, mon pe zis azoute ki, parey mon'n dir, i pa'n en manm en manm lafors, me sa msye in deza apply pour li zwenn nou kad spesyal dan lafors an 2024. E sa se ti egzakteman le 19 Zanvye 2024, i ti antre konman en recruit dan Service Support Cadre, me i ti kite le 24 Zanvye. Savedir de trwa zour apre, par son own request, ti demande pour li aret training. So, i konfirmen ki pa'n zanmen enroll konman en manm Lafors Defans. Ariv a sa pwen, lapolis avek militer ariv a sa pwen, eski zot pe get sa konman en akt selman en endividi, oubyen zot pe get en keksoz en pe pli larz ki sa? Dan sa sirkonstans ki sa msye in komet lofans pour tap dan baro, dan son aksyon, i annan plizyer lofans ki pou sorti ladan. E sirman dan en lanket parey, ou pa kapab get zis sa ki'n arive, ou bezwen get beyond. Parski parey mon'n dir taler, i annan kantite lenformasyon ki'n dir ankor. So sa lanket i pou pran en lanpler bokou pli gran ki zis tap dan sa baro. I osi annan rapor ki'n ganny bate dan kaso, ki annan zofisye ki'n antre pour al bat li. Eski vre? Non, mon napa okenn rapor ki Msye Bambos in ganny bate par okenn zofisye lapolis. Mon kestyon i annan de bout, and i annan pour Msye Atala and then pour Komisyoner. I annan en kantite bann keksoz ki'n ganny koze oparavan, and sa Aaron Bobosh, mannyer mon konpran pour dir ti annan de trwa bann lensidan ki'n pas atraver pe letan avan. Enn ti parmi ti lensidan ki ti Bel Ombre, and nou ti annan koze ki menm i ti'n antre lo Barbarons pour pran zarm and all. Eski sa i korek? Koz en pti pe lo la, e apre, eski zot pe pran kont tou bann lezot lensidan ki li in fer oparavan? Mersi. Wi, mon krwar i osi en kestyon tre enportan. E parey ou'n dir, i annan plizyer case deza an kour kont Msye Bambos. Mon pa pou al dan son detay. E son laparisyon lakour ti ganny large lo en bail e avek bann kondisyon. So, demen apre 14 zour, ki mon konfirmen ki Msye Bambos pou ganny sarze, e byensir i annan en nouvo laplikasyon ki nou pou fer pour revoke, pour demann lakour pour revoke sa bail condition. Savedir, akoz dan son kondisyon ki i ti ganny large, i ti enform li pour dir si i komet okenn lofans, then sa bail condition i pou ganny revoke. So, lo la zisteman mon panse ki i pou ganny detenir pour en pe letan ziska ler son bann case i fini. Wi, nou osi, dan Lafors Defans, nou okouran plizyer bann lensidan, akoz nou swiv nou osi, ti annan ariv enn sa bann lensidan parey ou'n mansyonnen, kot i ti'n vin kot en gate, e ti annan portre ki ti'n aparet lo rezo sosyal konsernan sa msye. Vi ki, par egzanp, sa msye i en sivilyen e nou, dan militer, nou les sa bann case ki annan pour fer avek en sivilyen ganny deal avek par lapolis, me militer i regard tou bann sitiasyon ki annan en threat lo Leta ou lo lapopilasyon konman en keksoz ki serye, e nou toultan pe swiv sa bann deroulman. Me pour son deal avek li, prosecute li, tousala, se lapolis ki bezwen follow up, pou bezwen swiv. Eski korek ki in deza antre lo kan militer Barbarons, pran zarm, pran iniform solda pour al fer vol lo la? E akoz sa bann keksoz ziska ozordi pa ankor ganny deal avek? Mersi. Nou rapel pour dir ti annan en lensidan kot i ti apros kan Barbarons, kot mon pa konnen ki sirkonstans, en solda ti'n donn li en fizi kot i ti'n tir portre e met lo rezo sosyal. E sa case ti'n ganny met avek lapolis, zisteman, e mon krwar i enn bann case ki ongoing. E lo kote sa baro State House, ki domaz sa baro in sibir, e eski in fini repare, e sa dimoun osi, i pa'n ganny okenn dimal li, ler dan sa lensidan? Non, i pa'n gannyen okenn dimal dan sa lensidan, e baro State House, mon byen okouran, wi, ti fini ganny repare menm sa zour swar, akoz domaz pa ti sityelman entans, apard son de lebra elektronik ki bezwen ganny ranplase. So, baro i fonksyonnen manyelman la pour le moman. Kontan osi fer sorti, profit sa lokazyon pour dir, parey SDF in dir, pour dir sa msye pa ti anploye ek zot, zot in rakont zot kote. Me par kont osi in mansyonnen zafer travay ek lapolis. E non, sa msye napa okenn lanplwa avek lapolis. Komisyoner, i annan dimoun ki poz sa kestyon, akoz sa lensidan i pa'n ariv devan nenport ki baro, me devan baro State House. Eski lapolis e osi militer pa santi zot en pe konsernen lefe ki sa in ariv devan baro kot zot sipoze pe proteze? E prezan si in ariv la, dimoun pe poz kestyon, ki mannyer en lakour endividi prive, ki son nivo sekirite i ete, si sa in kapab ganny arive devan baro State House? Mon krwar osi sa en kestyon ki vreman, vreman enportan. Wi, i annan plizyer dimoun ki pe demann sa kestyon. E mon krwar nou bezwen apros li dan konteks legal. Sa ki'n arive la kot baro State House, i en keksoz ki tou Seselwa i bezwen konsernen avek e i bezwen pran li serye. State House i en lenstitisyon enportan dan pei. Mon bezwen dir pour dir i malere ki nou vwar bokou ki pe fer tou sort kalite cartoon, bann lezot kalite zistwar zot pe akonte. Mon krwar i bann keksoz ki nou bezwen diskontinyen fer, sirtou dan en sitiasyon kot ou pe koz State House la, i en landrwa ki vreman enportan kot Prezidan i travay, kot Vis Prezidan i travay, kot i annan en kantite bann lezot dimoun enportan ki vini pour bann rezon ofisyel. So nou bezwen tret li vreman enportan e deza i annan diskisyon pour nou improve sekirite State House. Petet SDF i ava fer son komanter lo la. Se ti bann propozisyon pour nou ensure ki zanmen, zanmen ankor i annan en keksoz koumsa ki arive la kot baro State House. Wi, sekirite i bezwen al pli lwen. Tou dimoun i bezwen sekirite e lapolis dan son kapasite avek son resours ki i annan, nou fer nou mye pour nou kapab donn sipor pli vit posib tou dimoun ki dan en demann. E zis avan sa lensidan, pour zot lenformasyon, nou ti'n deza pe met bann patrol ekstra lo larout. Sa ti annan pour fer avek bann lezot osi, bann lensidan ki pe arive e i koensid avek sa ki'n arive la kot baro State House. So nou annan en rol pour nou asir sekirite tou dimoun e nou pou pran tou bann mezir pour nou fer sir ki sa i arive dan en lespas pli vit. Bon, nou osi konman Lafors Defans, nou, kan nou vwar bann sitiasyon sekirite ki afekte sekirite Leta, sekirite bann personnel enportan dan pei e bann lenstitisyon, nou osi nou bezwen pran gard sa bann sitiasyon e baze lo bann lensidan, nou osi nou bezwen reviz nou fason ki nou reakte, nou bann sekirite ki nou met lo nou bann lenstitisyon, lo nou bann letablisman militer, e tou bann lensidan ki vini i ed nou pour petet fer pli byen dan lefitir. I annan keksoz kekfwa ki pa'n pase dan lepase ki nou war i pe vini, e nou bezwen fer sir ki nou fer sir ki tou bann dimoun i an sekirite. E nou travay avek lapolis an etrwat kolaborasyon e nou pou fer sir ki sa kolaborasyon i kontinyen e ki i annan bon lesanz lenformasyon avek korperasyon between lapolis avek militer pour fer sir ki nou tackle tou sa bann sitiasyon e fer sir ki nou pep i reste an sekirite e nou osi ankouraz bann dimoun pour donn bann lenformasyon aler kan zot vwar pour ede lafors sekirite. Tousel pa pou kapab fer keksoz si nou napa kontribisyon bann dimoun dan bann sitwayen dan popilasyon ki ed nou pour donn nou serten lenformasyon ki nou kapab reakte boner e anpes sa bann lensidan koumsa arive. Msye Atala, letan nou pe regard sa video, sa dimoun i ti'n pran tou son letan. In pran letan, in asize dan son transpor, in koze, avan ler in konmans start transpor pour li fons dan baro. Eski a sa moman, bann solda ki ti lo get pa ti'n remarke pour dir ti annan en transpor ki laba, i annan en aksyon drol ki pe ganny arive la, until ki, e a ki moman ki bann solda lo baro in konpran pour dir i annan en lensidan? Eski li zis letan in tape, ouswa a ki moman sa ki'n arive? Wi, mon napa detay egzakteman, me ler i annan bann case koumsa, definitivman SDF pou bezwen fer en revi entern pour vwar pour ki rezon e ki mannyer bann reaksyon in pase. E anmenmtan mon pe dir ou, pour nou kapab, nou osi fer sir ki nou revwar nou bann SOP pour ki mannyer bann keksoz i marse lo bann gate, bann landrwa parey State House, menm kanmenm dan labsans Prezidan, ki nou fer sir ki sekirite i a la oter. Eski ziska prezan zot in kapab etabli si sa dimoun i responsab pour tou son aksyon, ki in azir li tousel, e si i ti anba okenn lenfliyans osi? Anfen, in dir li menm li kwa ki i ti pe al fer, e in fer sa video zisteman avan ler i roule la kot Lolo's pour li antre andan. E koensidans, nou ti annan zofisye lapolis ki ti pe travay la an relasyon avek sa zafer removal of Lolo's. E i annan en zofisye ki ti sey attempt pour sinyal li pour arete. Me he made up his mind. I kler, he made up his mind, e in roul andan, e in dir ki i pe al fer, in dir i pe al komet en krim, e in akselere ziska ler in tap dan baro. Wi, lanket i montre pour dir i ti anba lenfliyans lalkol deza. Mon pa donn bann detay, me selman i ti pe drive anba lenfliyans lalkol, over the limit. Konm pour kekfwa i en pti pe, mon pa konnen si tro boner pour dir ouswa pour devwale, ki mannyer, ki degre ki zot pe konsider sa lensidan, e eski nou kapab ozordi dir, pour dir, o devwale ki sa i en akt teroris o kwa, ouswa si sa dimoun in deside anvi zis fer keksoz koumsa? Wi, sirkonstans son desizyon pour li fer sa aksyon, parey mon'n dir taler, i ankor pe ganny investigate, e nou bezwen investigate li o larz. Selman definitivman, enn bann lofans pli o dan sa lalis lofans ki nou pe konsidere, se terrorism. Ler ou antre dan en State House, ou vin defons baro, ou annan en lentansyon, e ou'n dir, basically, ki ou pe komet en krim. E nou bezwen tret li serye. Dan sa lalis ki annan, i annan menm domaz propriyete, criminal trespass, travay anba lenfliyans lalkol ki monte ladan, enkli terrorism. E nou pou explore tou bann lezot lofans an relasyon avek sa, menm i annan bann harassment ki'n ganny fer lo social media, cybercrime osi i antre ladan, e lanket, lofans in ariv Sanmdi, e i annan en ta keksoz pour fer. Nou bezwen admet sa, e nou ava process tousala. E ler le moman i ava arive pour li ganny sarze, bann sarz apropriye ava ganny aplike lo li. Eski nou kapab konnen, a sa ler aktyel, ki bann sarz ki'n ganny mete lo sa sispe? Parey mon dir, i pa ankor ganny sarze, li'n ganny anmennen pour rimann ozordi pour zisteman donn letan lapolis pour kapab fer sa lanket, akoz sa lanket i annan en gran dimansyon byen, byen, byen larz. Selman parey mon'n mansyonnen osi, i annan bann lofans ki nou pe konsidere ki mon'n devwale, par egzanp, criminal trespass, damaging property, travay anba lenfliyans, terrorism, e osi bann cyber harassment and lezot cybercrime ki'n kapab komet. Konm pour li annan lo rezo sosyal, ou nonm cybercrime, an relasyon avek sa lensidan, i annan kantite dimoun in komant lo sa keksoz, i annan bann keksoz ki zot in dir. Eski zot osi zot pe regard ladan, e eski i annan posibilite ki annan dimoun, lezot dimoun ki kapab ganny incriminated osi, annan pour fer avek cybercrime? Mersi. Osi en kestyon byen enportan. Wi, lapolis pa pe zis get sa bann lofans an relasyon avek sa ki'n arive avek Msye Bamboche. Parey mon'n dir taler, en lensidan koumsa nou tou bezwen konsernen. E nou tou ler nou mont lo social media pour nou dir en keksoz, oubyen fer en keksoz en fason ou en lot, nou bezwen konnen pour dir i annan lalwa ki kontrol. E si okenn dimoun, ki mon konnen i annan, in dir okenn keksoz lo social media ki amount pour en lofans anba nou Cyber Act, wi, nou pou al pli lwen pour nou al fer en lanket kont zot osi. E lefe ki'n ganny mansyonnen ki en ka parey kapab ganny regarde konman en ka terorizm, e parey lo rezo sosyal, i annan bokou dimoun ki'n dir ki sa Msye Bamboche i sanse ki'n sorti byen, ankor vivan swivan sa lensidan. Petet dan en vre ka terorizm parey, ki mannyer bann sekirite, bann solda ki vey baro State House, ki mannyer zot ekspekte reazir dan en ka koumsa? Well, bann solda in ganny train kan ki zot devret servi zot zarm, e zot bezwen ziz dapre sirkonstans ki aksyon petet en dimoun in vin fer pour zot kapab, mon konnen bokou komanter lo ki ti pou arive, whatever, be selman bann solda ler in train, zot konnen egzakteman kan ki zot servi zot zarm e kan zot pa bezwen servi zot zarm, e zarm pa ganny aplike dan nenport sirkonstans. I bezwen ganny annan en bon zizman par deryer, baze avek zot bann training ki zot in gannyen, e pa zis ganny servi nenport ki ler. E dan bann zimaz osi ki nou'n vwar swivan sa lensidan, pa'n vreman vwar solda, petet nou war en madanm dan en lenz sivilyen, selman ti annan sekirite, solda lo baro. Toulezour, dapre zot, zot annan bann sentri, bann militer ki fer, petet ou pa'n vwar zot, me zot ti la. I kler, zot toulede in dir pour dir ki zot pe pran sa sitiasyon vreman serye, i en sitiasyon ki napa presedans, premye fwa i arive en keksoz koumsa. Me an se moman, nou pe tay deryer en keksoz ki'n fini arive. Alor, zot pe dir zot pe pran sa sitiasyon serye, kwa ki zot pe vin avek nouvo pour fer sir ki okenn lezot batiman gouvernman dan lavenir, pa zis batiman gouvernman, me lakour bann endividi, pa ganny sa bann vyolasyon koumsa? Tou bann lenstitisyon, bann landrwa, i annan zot fason ki zot fer zot sekirite. E toultan ou vwar bann keksoz ki petet ki pa'n zanmen arive, i arive. I pa dir ou i pa pou arive, i bezwen, i arive. E ler i arive, ou bezwen servi sa leksperyans pour ou kapab travay lo bann nouvo fason fer. Sa ki nou apel lessons learned, ler i ariv en lensidan, nou ale, nou debrief, nou gete ki mannyer in arive, e la nou rekonstitye nou fason ki nou fer, nou standard operating procedures i ganny revize, e bann aksyon neseser i ganny met an plas pour fer sir ki nou deal avek bann lensidan ki arive. E petet avek bann devlopman ki vini, nou up lafason ki sekirite i ganny fer lo bann landrwa, e parey mon dir, lensidan i anmenn bann sanzman dan lafason fer osi. Mon ti annan en lot pti kestyon, petet pour Compol. I annan en lot pti konsern ki nou pe vwar la, par egzanp, lo rezo sosyal, ki bomaten i annan en lensidan kot sekirite in fouy lo ansyen Prezidan Ramkalawan Airport. Eski i en legzersis routin? Serten dimoun pe dir pa normal. Ki ou lopinyon lo la? Anfen, tou dimoun i annan drwa a son lopinyon e nou respekte sa, as long ki i pe fer li dan konteks son drwa konman en sivilyen e i pa pe kas okenn lalwa. Wi, in annan sa lafouy ki'n ganny fer lo ansyen Prezidan ler in arive sorti deor. E sa i en travay baze lo serten lenformasyon ki nou'n gannyen. Mon krwar nou bezwen mazinen osi pour dir nou napa dimoun ki par lao lalwa Sesel. Tou dimoun i fonksyonn anba lalwa pei. E si in arive, byensir, pa zis en plezir ki nou'n mont laba pour fouy lo ansyen Prezidan, me i en devwar ki nou'n fer an relasyon avek lenformasyon ki nou'n gannyen.